المسير الحربي على سوريا بشكل عام وعلى مناطق الجزيرة بشكل خاص، واستهدف المناطق البنية التحتية، وشفنا انه استهداف المناطق البنية التحتية ذات الضغط على الشعب. شفنا اكثر من مرة انه الاحتلال التركي عم يحاول قدر الامكان تفريق المنطقة من السكان، يحاول قدر الامكان زعزعة الامن والاستقرار في المنطقة. لاحظنا بالايام الماضية قديش انه صار قطع للمياه والهجرة، للضغط على السكان للهجرة. هاي كمان حاليا من الطيران المسير حاول قدر الامكان ضرب البنية التحتية مشان تهجير الشعب، مشان تفضيء المنطقة من مقوماتها. احنا كشعب مقاوم، مقاومين من الاف السنين، واليوم رح نقاوم اكيد. ما رح انه الطيران المسير التركي ما رح يزعزع قوتنا وثورتنا، يعني رح نضل على طريقنا لحد اخر يوم. نهامك همو کس دزانه باجاری تلتمر لسر پیانه جبو ام ایریشن اردوغان، اردوغانی داگرکر، اردوغانی قاتل شرمزار بکن. همو کس دزانه پنج مها 2023 ایریشک دجوار لسر رجاوای کردستان چه بو به بالافری خوی قرج باجارên me باران kirin، bajarê Tiltemir, Tirbespiyê, Eyn Îsa û her bajarê wekî dinê Qamişlo jî topbaran kirin. Ji bo vê jî em helwestê xwe didin nîşandan wek jinê bajarê Tiltemir û zarokên bajarê Tiltemir û hemû kal û pîrên û milletê bajarê Tiltemir em helwestê xwe didin nîşandan li hemberî van helwestên qirêj yê ku ji Erdogan tên pêşiya me. Em ê berxwedana xwe hîna mestir bikin, em ê doza şopa şehîda li serxînin, em dozdarê mafê xwe ne, em dozdarê xaka xwe ne, em tu carî dev ji xaka xwe bernadin. Ew dixwaze bi van balafirê xwe qirêj koçberiyê çêke, aramiyê di nav millet de tune bike. Em jî helwestê xwe li hemberî van tişta didin nîşandan heta ku li nav kampa Waşûkanî jî balafirê xwe da şixulandin û li hemberî sivîlan jî ev tişta da şixulandin. Em vî tiştî şermezar dikin. Helwestên dewletên navnetewî, ev bêdengiya navnetewî ya ku li dijî me tê şixulandin, em wê jî şermezar dikin. Em bihêvî ne hemû dewletên navnetewî helwestê xwe bidin nîşandan, van êrişên qirêj li ser me bidin sekinandin. Dewleta Türk Emre Erdoğan.